Kedamtang arkoi ni phai ingko ra proximity bhomtar ni anerlo por malom Kohima Jaluki Nagaland along bang thongkep ra isi Assam Rifles atum kamang hupen NSCM IM kedwa kemalong men tongdamam busi isi angkrak pen birta longdun birta ke longdun atengke Jaluki long kedo banging ko ra pho NSCM IM kemalong Assam Rifles atum kedam bom pen towar kemang ho jok men ke tongdamama jok malom so porahut anki chihilisai nangdolo Sida an pen NSCN IM aki hoy tum kedokok penajok soluk sodak abangki padopon long ledetlo. Abhinanat birta NC karju patertok padopon bomapi patini pami pen kachingnang check NSCN IM along kedo bang thongke raisi Assam Rifles atumaphan pachewan thulong upusi birta longdun. Bokajan pen ananterang karbing long lai.